Janji palsu gitu. Ya, ibu-ibu selalu gitu. Untuk lagu Segala Tong Ram Murau nama Hasanuddin. Jadi aku Hasanuddin kena nitin lagi. Nah, Hasanuddin lah ya. Untuk Hasanuddin kami persilakan. Kabang mau baca. Sehat kau cik? Bye bye bye. Alhamdulillah. Masih di Lombok kau cik? Masih. Masih. Ji camat Lombok guys. Hasanuddin Nandos Hati. Lagu Sekagatong ulang min ibu-ibu Selalu itu waktu dan tempat pemburu silakan. Apa sih? Ini kalau ya guys, merapat di Salupitu. Sayu diusir. Ayah just gandos. Lagu Sekagatong kam kilo kagu kakanda Binur ya ingat. Ya. Untuk kanda Binur kami persilakan. Suara ni Pak Camat je. Bagi pacak aku betul lelayang betul kali. Ya, betul lagu segala tok mula hamid ibu-ibu. Salut itu. Waktu dan tempat kami persilakan. Mati piot na naka. Oi, akan akan ngendah, eh, akan gondrong, joget lagi lah. Joget. Cinta ku zaman iku. Tumbai PBG hijau peklian. Eh, ibu-ibu, ibu. Lagu saya kata ngam kilo minak bagi Kobes. Untuk Kobes kami persilakan. Apa? Apa? Tunas kandang bumi ke model itu. Oh, butoh-butoh. Oke guys, terima kasih. Lagu saya katong kamu kilo selamat. Oke, kita jumpa Selamat lagi kami tempat. Nanti lain kali. Kita Persilakan. Terima kasih udah stay di YouTube. Yo, selamat Kita ya, istirahat dulu guys, sudah malam.